Sige, Tres. Sige. Usa naman po nga katuyoan han aton project an paghimo hin mga standard operating procedure. Once nga ma-activate an aton trigger, so an aton SOP ma-activate naman hiya. So, an standard operating procedure. So, kada bungto an Borongan ngan Guiuan may-ada niya SOP han aton anticipatory action para han aton MPCA, an aton multipurpose cash assistance, nga amo iton an aton intervention ngin bumagyo. Para han anticipatory action. Okay. So, ini hiya nga anticipatory action, it aton ginahatag nga intervention, 3 to 5 days before mag-landfall an bagyo. Okay. Yes. Tapos? Kapag ma-activate po an threshold, an trigger, so, i-activate naman an aton CP, an contingency plan, then magpo-proceed po kita han aton multipurpose cash assistance. So, asya po an aton intervention for Caritas and COPE. Ano man niya, Tres, iyo na in igin, nakipagsumpayan na kamo hiton mga local government units. Yes, actually. Partikular na hit Borongan, partner namon an LGU Borongan, ngahin an LGU Guiuan. So, han paghimoan hini nga contingency plan, ano, kaupod ini namon an LGU, and naghimo kami hin consultation, ginkonsulta namon an mga most vulnerable groups sa community, kaupod an kababayin-an, an kabataan, an farmers, fisher folks, persons with disabilities. Yes, persons with disabilities, ngahin an aton mga senior citizens. Oh, kay ha panahon hit kalamidad, nira gani it vulnerable. Yes. So, si senior. Hira po ini it aton mga beneficiaries hit aton project. Yeah. An aton mga vulnerable sectors. So, nag-conduct po kita hin KII, an key informant interview, an aton focus group discussion to come up with contingency plan. Yes. And then, every year, na-update ini hiya nga contingency plan. So, okay, iton mga LGUs, it mga barangay, kada tuig it hira, may hira mga contingency plan, DRR plan, tapos update po it hiya, DRRM plan. Yes, and also through our partnership with the LGUs, gina-ensure namon nga it amon mga activities, it amon contingency plan, it amon SOPs is aligned hiya han kanan LGU para magko-complement, na-complement it amon project, an Start Ready project, han mga local DRRM initiatives hit kada bungto. Okay, kon di ak nagsasala, api kamo dida hiton, hit kanan syudad, hit City Disaster Risk Reduction and Management Council. Yes. Membro kam. So, kon nakaka-share kamo kon ano didto iton iyo mga inputs, mga mahihibubulig nga mga interbensyon. Yes. So, active liwat kami hit ha CDRRM Council, pag-lobby, pag-advocate han DRF, han DRR anticipatory action. So, ini pagtag-anticipatory action, labot lahat ginsabi kanina ni Jelly. Jelly, adton pira ta niyo mga beneficiary? 550. 350 for Borongan, then 200 po for Guiuan. Ano ini hiya? So, didi ha Borongan, may-ada kami seven nga barangays. Seven. Seven nga barangays. So, ha pagkayana, an amon mga covered barangays, dinhi ha Borongan, Ando Island, Maypangdan, Can-abong, Siha, San Gabriel, San Mateo, ngan Surok. Way, waray, kay ano waray nag-api an Dibinobo? Oo, so next time. Oo, kay pag-ano hini hit Coast Guard hit nga ira sea travel advisory. Yes, pero an amon pagpili hini nga amon mga barangay, diri la in hamon hiya gin-ini-mini-miny-mo. Yes, oo. So, gin-consult ini hiya namon han LGU, base han LCCAP han city. LCCAP. Most vulnerable. Local Climate Change Adaptability Plan. Okay. Sure. Oo, yun na, yun na yun. Oo. So, ganito. Yes. Tapos, han Guiuan, ano yung mga So, for Guiuan naman po, an amon covered nga barangay is three from the mainland, which is an Barangay Campuyong, Hollywood, ngan Barangay 6. And then, an upat po, amo an Kalikuan barangays, which is the Pagnamitan, Baras, Ngulos ngan Sulangan. Sa pira tanan didto, iya? Seven naman po. Seven. An Borongan, pag-utro na to, tres? Seven. Seven. Ando, Maypangdan, Can-abong, Siha, San Gabriel, San Mateo, Soro. So, across those seven barangays, we have 350 household nga beneficiaries. 350, okay. Ini nga nasabi nga mga barangay, upod in hira it, I think, pira to? 21 nga mga barangay han syudad han Borongan. Yes, an high risk. Yes, pag sinabing magbubunok na ngani ha syudad han Borongan, iton nga 21 nga mga barangay, maapektuhan man ta ngan inin hira, pirmi udog in hira mga special mention in hira. Lain nga Siha, babaha, parehas iton SM, San Mateo, Surok, San Gabriel, Can-abong, yung Ando, pati pa kunta an Divino ba? Sige, kay tagpito man la. Pwede ba additional? An gihapon, ma'am, no, additional gihapon didto ha Guiuan an mga isla. Isla. An Suluan. Yeah, Suluan. Pero for emergency response. So, an aton emergency response po, cover na po an entire province, which is an Eastern Samar. So, after han bagyo, bisan diri po ha Guiuan an Borongan an most hardly hit, bisan kon ha Salcedo, ma-activate gihapon hiya an emergency response. So, based po hiya han actual damage. Kasi it iya hin mini-measure it impact-based forecast po. So, based po an impact for provincial. Pero po an aton anticipatory action, automatic po it nga aton mga pre-identified beneficiaries an 550 for Borongan and Guiuan. So, duduha po an aton intervention, an anticipatory action ngan han emergency response. So, an aton la hinanumduman, kapag anticipatory, before mag-landfall an aton hazard, which is an typhoon. So, pag emergency response naman, after na po han bagyo an paghatag intervention. And based han actual nga damage. Oo, IBF kasi yan, impact-based forecast. So, I think we're getting ahead. Yes. Kay bulawi na la. Di kaya interest, guys. Umibi kay pag AA, ano, ER, yeah. ER. So, tres, gulawi na la ita adi. Guys, adi nga mga, ano ini, gulawan ngani ini ita CITREP, hiton CDRRMC, o City Disaster Risk Reduction and Management Council. Hiton 61 nga mga barangay, sugad han pinakaurhi, 38 adton apektado. Ngan han antes hini nga final CITREP. Dara hin an Sherline, 31 ha 61 nga mga barangay. So, masiring na kay ano nga pito la. Kami apektado man daman. Yeah, tres. Kay limited ang And for kuan kasi, for NGO, adi man gud la kami to augment the government. Yes. Diri po nam kaya mag-blanket nga tanan kasi ada po an government. So, an amon po role as NGOs is to augment the government. Asya, kay tuo pa, besides siya di nga 38 nga mga barangay, kun ha, kuan la kunta nga mga pagrason, 61 nga mga barangay, tanan man inuranan, kay ano nga 38 la da may ita adi, o, di ba? So, an iyo da man, kanan pag-augment la. Kun parehas didi ha LGU, hi LGU Borongan, an city, nagahatag hin mga something, relief items, pati liwat hi barangay, nagahatag da man, nag-augment, nagbubulig. So, it iyo, bulig. Pagbulig da may, pero in nga iyo gin-identify nga 350 an mga gigbubulnerable nira, most, very, very most vulnerable na talaga yan. Most very. Most vulnerable na. Bilang mga kada barangay. Yes, tipo, ano niyo iginpapasabot nga hira it the most and the most kay ha panahon hit haratag diri sa February, haros ngatanan it nasiring hi kami in the most nga mga vulnerable. Okay. So, para didi ha Borongan, paano namon hiya ginpili, ano? Yes, okay. Kasi masamok hiya pag nag- Oo, yes, yun na. Problema. Nag-start an DRF, an project 2023, ano. So, 2023, gin-create, gin-develop an contingency plan, and then afterwards, nag-proceed na kami han selection, identification of beneficiaries. So, para didi ha Borongan, an amon ginhimo, participated hiya han community. Ano, so, ginamit kami hin vulnerability ranking. So, an amon ginhimo, nag-aro kami han lista han households dida ha barangay. Tapos, kaupod an mga community leaders, BHWs, parent leaders, purok leaders, ano, ginkairistoryahan, kumbaga, gin-ranking based han vulnerabilities nga hira mismo gihapon an nag-identify kun ano nga mga vulnerabilities. Like, for example, an mga household nga may-ada pregnant and lactating, an mga households nga may-ada bata, an households nga may-ada persons with disability, may-ada senior citizen. Oh, may-ada bedridden. Oo, an makuri an pakabuhi. So, sugad hiton, gin-ranking hiya. So, an mga most vulnerable, ano. But nag-agi gud hiya talaga. Nag-agi hiya. Ginsara mismo han community kasi hira man gud an nangingilala. So, asya atan hadi nga nakapanhatag kam. Yes. And also, gusto la namon via, ano adto an panhatag niyo? Teki kay at an iyo panhatag. Palawan. Oh, yeah. Oo. Yes. Iklaro an what? Gusto la namon iklaro kay pag nakadto kami it barangay, di ba? Yes. So, sa hiya nga nakakasamo kay ginbabalikan an barangay, an LGU, kay no diri hira api. Ano, so gusto la namon iklaro nga an pagpili hiya, waray influence han barangay, waray influence waray labot ni kapitan. Han LGU, yes, waray. Kay mismo an mga community members nga nangingilala hiton nga mga household, hiton nga mga tawo, hira an nagpili. Oo. So, ayaw niyo baliki hi kapitan. Kay waray, diri hira maaram kon paano kamo napili. Pero maaram hi kapitan nga may-ada kamo ginpapatuman nga sugad nga programa. Yes. So, always, it amon mga activities are coordinated with the LGU and then the barangay. So, ada la hira ha luyo. Informed hira. Pero han mga sugad hini nga mga activities, waray hira participation. Pira adto niyo cash assistance nga ginhatagan hadi, Tres? Pira adto? 5,000. 5,000. So, labot la nga 5,000, ano pa an iyo nahibubulig ha ira? May-ada po namon for emergency response na po. Okay, oo. May-ada po namon for protection, for WASH, water, sanitation and hygiene. May-ada po namon food security and livelihood, asya na ito hiya, an tag 5,000. And then may-ada po namon back to school. Back to school kit. So, kaparte la ngay-an ini hiya ang aton paghatag. Hadton kabug-osan niyo nga intervention nga iginpapaangbit. Nga di kita hadton pagtaga. May-ada pa ngay-an usa, an for anticipatory action. Of course, an information dissemination, awareness. So, may-ada kami radio advertisement. Okay. Kung pwede liwat namon dinhi mahi-plug. Mahi-plug. Oy, masarig kamo hit Ambosing kan Tita Ruth. Hello po. Adto nga artist po din, damay tiyo, Tita Ruth, para sa iyo. Tita Ruth, baka naman, shout out. Pwede. Shout out. Mahi-plug an amon radio advertisement for disaster preparedness. So, yun. Gihapon, ma'am, no, an mga aktibidad nga ginbuhat, so, ginsiring kanina ni Ma'am Jel, no, nga may-ada iton ginhatag nga 66 nga mga assistive devices didto ha isla han Homonhon. Ano ito hiya? Ngan Suluan. Ano ito hiya nga mga devices? Asya po ini, ma'am, an mga wheelchair, mga cane, mga quad cane. Bisan sunod mo ito mga picture, yes po, video, para makita dida sa live stream. You can visit po yung Humanity Inclusion Philippines Facebook page. Okay. Para po makikita nira an mga Masarit la kami, ma-share kami to iyo. Pwede niyo i-post siya. Oo, yes po. For public consumption. Alright. So, dito po makikita an mga iba-iba po nga activities hiton consortium gihapon kung ano po an mga iba-iba nga aktibidades po nga ginbubuhat. So, yun, 66 po nga mga kalagsan nga Pero iton nga 66 nga kalagsan, tikang dadamay-tan niyo na-identify? Iba na? Iba na po. Iba na po iba na. Okay, maupay. Emergency response na po. Maupay. So, ayun po, may kumadto nga mga PT, pag-assess po han mga katigurangan naton nga aadto ha mga isla ngan mga person with disabilities po. Okay. Ngan kon pasok hira diton, ano, assessment, gintatagan po hiya hiton mga sungkod, wheelchair, or cane, quad cane, ayun. So, asya po, may 66 po nga tagan didto ha isla han Homonhon, Naguiuan and Suluan. Oo. And, so, asya klaro, diri la puro Munar an iya hatag. And gihapon, Trish, an iba pa nga activity. Oo. So, an yadi ngay-an nga amon mga intervention nga ginhatag, para in hiya han kanan naglabay nga bagyo nga Tino. Oo. Tino, uy, oo, kay Tino. Asya hiya, han November. Pinakulbaan kita ha November, ha, walang pasok dito han 3 and 4. Dara kan Tino. 3 and 4, oo. Sige. So, yun. Pero ER na adto. Oo. Emergency response na siya. So, dinhi, iristorya. So, bilang kita nga AA, anticipatory action. Okay. Bilang kita nga ER, emergency response. ER yun, emergency response. So, waray kasi ka-activate an anticipatory action. Okay. Pero nag-activate kami han ER. So, bakit hindi na-activate ang AA, Ate Jelly? So, may-ada hiya mga kuan, ano, may-ada niya mga triggers, di ba? An aton ginagamit dinhi nga model han aton Start Ready Project an 5-10 model. Ano iton hiya? From? From Red Cross. From Red Cross. Oo. So, masyadong hiya technical ini hiya kun ano an 5-10 model. Diri na gud naton hiya madi-discuss gud nga lagid-gid. Oo. Pero asya hiya an gamit nga model, an 5-10 model, nga hin, an akon na-mention kanina, an impact-based forecast. So, like, basically, very short nga, it maintindihan hiton aton nga mamati explanation. Di ba, ha didi ha Philippines, it aton ginagamit is PAGASA. Oo. So, ha PAGASA, nakikita naton an direction, yes, an kakusog, and all those things, ano. Ha 5-10 model, impact-based. So, nakikita niya kun an mga maapektuhan, kun hain dapit. Kun hain dapit, tapos kun pipira nga population an maaapektuhan. So, para han yadto, an trigger, kuan hiya, provincial. Provincial hiya. So, han mga naglalabay nga mga bagyo, bisan 2023 nag-start an Start Ready nga project, waray pa, didi ha Eastern Samar, an amon consortium, waray pa kami pag-activate han anticipatory action kay diri hiya nare-reach an trigger. So, yana, na-reach na an trigger, waray pa. Reach an trigger kasi may-ada certain percentage of the population han province na kailangan ma-reach nga maapektuhan para mag-activate an anticipatory action. Bisan kun ginpapasano-sano na kita hit bubunok. May-ada kasi niya sinisiring nga even ma-reach an trigger, pero kuan na hiya, anin, close na hiya han 3 to 5 days nga days to activate, an mga staff naman daman, no-go na, kay delikado na hiya. Kasi nagpupupudes na gad it hiya, makusog an hangin. Syempre, for us, like, Caritas, mabiyahe pa Guiuan. Tapos, through FSP, is FSP pa, an Palawan, ida-download pa an kwarta. So, may-ada mga limitation daman hiya. Ngain ini hiya, kuan daman hiya, no regret policy ini hiya. So, bisan kun ma-activate na hiya, nakapanhatag, tapos waray talaga hiya da kaapektuhan bagyo, diri namon hiya, oo. Thank you so much. Diri namon babawian an kwarta kasi pagbulig daman iton ha ira. Yeah. So, basically, ano, ginsiring ni Ate Jelly, may-ada la namon activation window. An anticipatory action, 3 days or 72 hours before the landfall. Pero, however, for example, kun one day before the landfall, na-activate, na-reach an trigger. Diri kami mag-activate kasi delikado na for us. Siya. Diba? So, may-ada la hiya parang safe nga activation window nga ginsusunod. Safe window hiya. Uy, adi, may didi na-join. Maria Clarissa Liberato. Proud of you, Start Ready Eastern Samar Consortium. Tapos, ang gagaling, uy, may pa didi pa heart Valentine's. Shout out. Tapos, si Ate Oria Aboy watching. Anay daw an iyo ngay-an panhatag kay kanan Tino Matian. Tino was November 3, 4. Kakano kamo nakapanhatag adto ni gadget? Para makita naton agad, within the week. Yes. Oh. So, November 3 was a Monday, right? Oo. Monday. Waray pasok, brownout yun. Oh, han 4, nag-conduct kami hin Ardana. Ardana. Yes, rapid Ardana is Rapid Damage Assessment. Okay. Yes. Oo. Tapos pagka in partnership an mga LGU. Yes. Okay. Oo. And pagka Friday mismo, nag-pay out na kami. Nag-distribute na kami han MPCA? Parang 7. 7 nga, no? 7 is Saturday. Kasi an 7 Saturday, oh. Kasi 5, 3, 6, coordination with LGU and barangay nga na-activate an emergency response. So, an amon pag-payout han AA is 7. Friday. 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 Tapos adto nga mga sungkod, mga gamit. Kana, Ano na po hiya, medyo tungod, ma'am, oo, kay tungod, ma'am, mga isla an mga ginkadtuan. Kay damo pa an mga low pressure gihapon. Weather. Oh, yes, nabalod pa. Nabalod-balod. May sinunod pa kasi nga mga bagyo. Oo, may pa. An Uwan, an Basta damo it hira nga nagparade. Parang tulo pa. Damo it nga nagparade nga mga bagyo. So, didto naman, parang asya an amon challenge kasi an amon emergency response, bisan kon an amon cover nga areas for AA nakada ha mainland, duro man gud kay didto ha ira an dako an epekto han bagyo, didto kami pagbuhusan namon emergency response han mga isla han Guiuan. Yes. So again, for the AA, pre-identified an mga beneficiaries. Hit ER naman, based hit actual. Kun hin-o an most affected. So, aadto ha ira kami ma-focus. Which, han Tino, an mga isla han Guiuan an most affected. An mga isla po hini, amo po an Homonhon. So, an amon Suluan. Po, Suluan. Yes. Ngan hin Victory. Victory. Manicani. So, upat nga isla. So, an amon po intervention didto ha Homonhon, may-ada po namon kami hin May-ada han kanan assistive devices. Asya na ita, no? Mga ano na kamo nga bulan nakapanhatag? December? This year. January. Yeah, this year po. January na, oo, kay mabalod pa talaga. Yeah. So, for the MPCA naman, para han cash assistance, MPCA. Multipurpose cash assistance naman, ano. Overall, an amon natagan, 1,911 household. So, include na po in dinhi an 550 for AA. 550, 350 ha Borongan, 200. 200 han, para han kanan AA nga beneficiaries. Tapos naman, han mga isla naman, AA is anticipatory action. Tapos, ha Suluan po, nakapag-cover kami didto in 401 household. 800 ha Homonhon. Homonhon. And then, 66 ha Suluan. Ha Victory Island. Sorry, ha Victory. And then, another 95 ha Homonhon. At 5,000? Pira? 1911. 1,911. Okay. Yes. Pero hindi na Borongan, pero ato ya, 350. 350 at 5,000? Am I right? Yes, 5,000. Okay. So, na-vary naman iton kantidad? No, 5,000 gihapon. Ah, standard na siya. Okay. Yes. Basta klarohon ta la, augment la in, pangdugang nga bulig, nga dahiton mga komunidad nga natudlok nga most vulnerable, most affected. Affected. Okay. So, nakapag-payout kami han first wave. First batch han, dito ha mga isla han Homonhon ngan Suluan, han November 22. Para it han bagyo. Kanan bagyo Tino iti, ah. Yes, Tino la gihapon hiya. So, kailangan talaga madagmit. So, pagka November 22, diretso na kami nag-distribute. Disperse. Mauran pa yun ata. Yeah. Ito nga mga panahon. Balod-balod. Grabe. Nakuha ngani kami, na-stranded kami ha Homonhon. Yes. Ayun. So, ingat-ingat din kayo, guys, sa iyo mga young ones, mga bagyats. So, labot pa han MPCA, Multipurpose Cash Assistance, nakapaghatag han assistive devices, nag-conduct liwat kami hin mga GBV, gender-based violence, and child protection awareness sessions ngan psychological first aid. Ito naman, capability building naman sa mga communities. No. Ano man hiya? Kuan hiya, service. Psychosocial. Psychosocial intervention. Ngayon, okay. Psychological first aid. Okay. Ngadto han ha Suluan, Manicani. Manicani, Victory, Homonhon, ngatanan nga barangay. So, all in all, naka-reach kami ha hini nga mga sessions hin 1,876 individuals. Eh, parang mahabang-habang usapan pa yan. Yes, oo. Ano it iyo ginko-cover? Protection? Gender-based violence, child protection, and psychological first aid for psychosocial support. Tapos pagtaga livelihood. Yes, oo, marami kaming, so, niyan na naton na istorya la, pagtaga hatag, ano, hin cash assistance, aton gadget. So, mga ginkikinahanglan nga mga gamit. Wala kang paghihiawa, pagbabalik. Ay, gusto niyo mag-turn. Yeah. Ay, balitaw, nalilipay kami nga may-ada sugad ha iyo nga mga pasirong namon hira Tita Ruth nga na-focus hini ito mga sugad hin. Yes. Damo pa nga mga ginhimo. Oo, may-ada pa dinhi. Oo, damo pa. Damo pa. Para hiton mga future nga mga partnership and collaboration, pag-istorya kan Busig, maupay kay ato, ano la, tuktok na la niyan dida hita iya. May-ada liwat kami education. Ato, okay. So, education led by Save the Children. So, wara didi an Save the Children, kami la mag-iistorya pa. Oo. So, buot sidngon, may pa hin susunod nga kabanata nga aton pag-iristorya. Wait, uy, nati kadamo hira didi, Maria Francesca Asio. Pati pa hi Beth. Ate Lorma, Uya Beth, Bing, sa gawin ito, complete sentence, complete sentence at Bing, ha. Napakahusay, pa-shout out kami didi ha COP office. Oo. Labi na didi hi Tricia, pinaghandaan niya. Okay, sige. So, balitaw, damo nga atensyon. It was, balik-balik la kam ni, yadi hi Joseph, pasensya na it iyo Lola Joseph kay kinahanglan may kodigo. Kay Jelly, tapos, an Save the Children, hin-o it iyo upod? Sir John T. Hector Toburan. Shout out, sir, shout out. Okay, bagits din siya. Sir. Ah, sir na. Ah, binuking pa. Sige. Pero young at heart. Oh, yeah. Alright. Alright. Oh, speaking of heart, sureness, may-ada niyo mga panhatagan hin regalo and support hiton aton mga local artisan nga mga entrepreneur. Hapit kam, didi naman ha Tilang, may didto mga di naman nga kachipan hiton aton paghatag. May didto niyo mapagpipilian nga mga Valentine's gift items. Sige. Oy, nasiring didi Nanay Merna, Kuya RV, sureness kuno, diri ka upod hit firing squad. Kaya lugod kuno it upod hit firing squad. Oy, naka-sureness it kag ano. Sige, aton parting shot hit siya nga aton pagka-reunion, nakasugbong ha kahanginan. Ate Tres, hin-o it mauna ha iyo? Ladies first o gentleman first, whatever. Di kita kan Jelly. Ano, Jelly? So, aside po han amon mga intervention han MPCA, protection, may-ada man namon po for education. So, for education, led by Save the Children Philippines, di lang kodigo. MPCA man la ini. So, pagtaga-education, an kanan Save the Children. May-ada po namon 16 nga teachers kit for island barangays. Okay. And then, may-ada po namon, na-cover po namon ngatanan nga estudyante han islands. So, may, nakapaghatag kami hin 1,833 nga back to school kit. Okay. For the children. Oy, so, sunod aton hin pag-iristoryahan na niyo po iyo pagtaga-education. Yes. And also, nagkamay-ada mga child-friendly space. Oh, yun, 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 yun. Sessions. Okay. Naka-reach kami hin 863 nga mga bata. Okay. Yan, WASH? An aton, an WASH naman. Ano siya nga WASH? Water, and sanitation. Okay. Hygiene. Alright. So, may-ada naton 14 nga community cleaning kits. Okay. So, kada barangay. An mga island. Adto nga ginsabi nga mga barangay. Oh, yes. O pwede an ginsabi naman, pito dinhi ha syudad han Borongan. Diri, an mga island barangays. Island, okay. So, an aton nga di po, puros po ngadto ha isla. Okay. Han Guiuan. An diri la ha Borongan, an 350. Ngan an aton hygiene kits gihapon, no? Nga may-ada 1,116 nga mga individuals nga gintagan didto ha mga isla hiton Guiuan. Sige. Inasiring didi hi Ate Bing. Thank you. Regards naman dida iyo tanan. Ihin kan Ate Ruth. Para don ira radio spots. Ay, talaga mga talented in the day nga mga pinalangga, Bing. Sige, Ate Tres. What more? Hapagkina pala kay may pa hin mga susunod nga kabanata. Ayun. Okay, oh. So, siguro, ma'am, ano, tawag nito, i-highlight la gihapon namon during iton distribution hadto nga mga assistive devices, cash assistance, no, nga during kasi namon distribution han nga mga sungkod, ngalipay talaga iton nga mga kalagsan. Ayo. Nga pag, kasi Di like mapaid-it. Oo. Di pa nagkikinahanglan. Oo, kay usually man gud, very traditional an ira gamit, like an mga sungkod gud nga ginhihimo iton mga kahoy. Pero nangalipay hira kay may kumadto nga mga PT, pag-assess ta ira kun ano ba talaga iton proper nga mga assistive device an ira gagamiton. So, na-assess hira, gintutdoan hira kun mga ano mga exercises it ira bubuhaton, iton mga na-stroke po nga aton mga kapatid, ayan, dito sa mga isla, no? So, yun, dako an ira pasalamat gihapon na, yes, nga naka Uy, nalilipay it hira, gintatagan naton hira hin value. Yes. Gintatagan naton hira hin pansin hiton aton panahon, labot la hit nga mga ipinanduduhol. Yes. Yes po. Labi na didto ha Suluan. Labi na man gud kay Iba ngani it nag-uuraw it hira. Harayo, harayo, yes, harayo man gud it Suluan kay 3 hours tapos an panahon pa diri sarabuton. Oo. So, grabe an ira pag-express, an ira pagpasalamat nga tinagan hira hin sugad nga intervention, labi na an aton MPCA ngadto, an aton PFA, kay didto han aton na psychosocial support, di ba? Kinukumusta ta hira, paano inabat nira han pagbagyo. So, diri la through ha mga butang, kundi ha social support naman an aton pagbulig yung mga part ni damdamin, oo. So, may mga damdaming nabuksan. Kuya. Diri la in Valentine's, Desperas and Valentine's Day. Tres. Nga inaabat, oo, inaabat nira it panginano ha ira. Correct. Yes. And also, didi ha Borongan, nakita naton nga after han distribution, diniretso an aton mga natagan ngadto ha merkado, nakapamalit hira hin mga isarura. Uy, oo. Oo, tapos nakapalit hira hin tag-usa ka sako nga bugas. May-ada pa namon nakita nga nakapalit hiya hin yero. SIM, oo. Pag-ayad-ayad na. SIM gihapon, oo. Okay. So, makalilipay nga makita nga bisan na gutiay nga kantidad, ano, dako na an bulig ha ira, han ira mga pamilya. Sige, oy, damo ha nga salamat hini nga iyo pag-share, hini iyo ginkakabisihan, hini yana nga iyo pagtaga Start Ready Program, nagkakasurugbong, may-ada consortium hin upat nga mga NGOs, ana dinhi adton COPE, Caritas, Save the Children, Humanity and Inclusion. So, balik-balik la kam, tapos pag-istorya kami hiton amon bossing, kay usa it hit iginduduso hit Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ita mga thrust namon, ita pagtaga gender and development, alam na iton pagpalangga hita mga civil society organization, kay man ta, tuo pa, upod kam. Crucial. Ano pa it dida nga mga in English? Di importante, vital hita nation building. Ate, may ginsabi kanina. So, salamat. Ngada kan, unahan tayo, gentleman. Kan Kuya, ito pagtawag kay Joseph Parinio, han HI, Humanity Inclusion, kan Jelly Hidalgo, han Caritas Borongan Incorporated, syempre, kan Ate Tres. Yes, so, thank you. Mabalik pa kami. Yes. Always, abri it an portahan hit istasyon, DYS Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Kaya nibaho kam hin tayo radyo, dara nga ada kam. Oy, damo nga salamat. Adi na lanat pa hi Reggie Mijares Agustin. Hi, Sir Reggie. Hi, sir. Congrats. Shout out. From Iloilo pa yan si Sir. Ah, Iloilo siya. Yes. Sige, maupay hiya kay naka-live stream iton aton broadcast it iyo radyo, DYS Radyo Pilipinas, Borongan. Again, damo nga salamat sa nag-join na live streaming an Mati ha Radyo. Para hiton aton pan-Biyernes, pandisperas nga edisyon ni Valentine's Day. Ate Supo, An ngaran po hiton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef TQ, siyempre kan Kuya Buboy, ngan didi an aton super taking engineer nga siring ni Nanay Merna, o didi an akon didi himo-himo ha, Kuya RV. Nasiring didi hi Nanay Merna, haha, secured na it hi Genuine Gwapo kay may-ada hit niya, diri sugad ha im, Ate Shuk. Sabay ganun. Accepted by Pamit na it, Nanay Merna. Again, damo nga salamat. Okay. Magbabalita anay kita ha news update. Kuya RV, an aton hini igbabalita, adton gindumaradam ini nga interbensyon ni Mano Gobyerno didi ha syudad han Borongan, adton mga apektado ini hira nga mga farmers and mga parapangisda, adton mga household nga may-ada malnourished nga kids, hira ini adton tinutukan han partnership han DOLE Eastern Samar ngan han LGU Borongan, adton ira pag-implementar han yana nga tuig 2026 han Emergency Employment Program. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. 300 nga ihapin mga malupoy han syudad han Borongan nga mga benepisyaryo han Emergency Employment Program han Department of Labor and Employment o DOLE an kinarawat hin ayuda pinansyal nga gindumara nga payout han DOLE Eastern Samar Field Office ug han lokal nga pamunuan han syudad, ipinaagi han Public Employment Service Office o PESO Borongan ug han City Cooperative Development Office, nga ginbuhat ha Multi-Purpose Gym ha Barangay Campisao han Martes, Pebrero 10. An nasabi nga mga indibidwal an kinokomponer hin mga parag-uma, mga parapangisda ug mga indibidwal nga may-ada kabataan nga malnourished nga tikang hin unom nga mga barangay han syudad. Ini nga mga benepisyaryo han DOLE's Emergency Employment Program in kinarawat hin kantidad 4,350 pesos han ira pagtrabaho ha sakob hin 10 ka adlaw, kon diin in nagin kasugbo nga gindumara clean-up drive ha ira tagsa-tagsa nga barangay ngan ha pagpakaupay han ira garden hin mga utanon. Iginduhol han DOLE an nasabi nga ayuda pinansyal kataliwan maakomplisar hini nga mga benepisyaryo an mga rekisitos han ira pagtrabaho han naglabay nga Enero 20 ngada Enero 30. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Sa isang bagong Pilipinas, hindi dapat mangamba ang pamilyang Pilipino sa mga bayarin sa ospital. Kaya naman sa Zero Billing Policy, libre ang inyong paggamot sa lahat ng mga Department of Health hospitals. Mapa-inpatient, outpatient, o emergency services. Isama na rin ang mga mamahaling gamot, lab tests, therapy, at marami pang iba. Libre ang inyong paggamot. Ang pangangalaga sa kalusugan ng mamamayan ay ang ating pangunahing tungkulin, dahil ang serbisyong medikal ay karapatan at hindi dagdag pasanin. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno, kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas.